Jako sam zadovoljna vašim zadnjim zadaćama. Neki su se doista potrudili, cijenim to. A sad je vrijeme za novu zadaću. Marinette je još uvijek na WC-u. Ne znam, profesorice. Želim da večeras pročitate 3. poglavlje odlične knjige Francuska prvih 1000 godina, a zatim odgovorite na ovaj upitnik. Pobrini se da Marinette dobije svoju zadaću. Ovdje Marinette, ostavite poruku, bip. Marinette! Jeste vidjeli možda Marinette? Chloe je bubamara. Hej, Marinette, nazovi me, moramo pričati. Nino, čekaj! Da? Dođi, trebam tvoju pomoć. Ovdje Marinette, ostavite poruku, bip. Mrzim kad samo tako nestane. I ne javlja mi se. Gdje je ona? Ma joj, moj friend Adrian ti je isti takav. Ali valjda moraš biti tajnovit kad imaš tako strogog starog. Bubamara i crni mačak ponovno su spasili Pariz iz kanđi opakog zlikovca. Hej! Mislim da sam upravo otkrila identitet bubamare. Chloe. Chloe, ma daj! Previše egocentrična da misli na druge, a kamoli da ih spašava. Fali ti daskica u glavi. To uopće nije istina. Vidjet ćeš. Vrijeme baš leti kad spašavaš svijet. Dan je već gotov. A znam, propustila sam pola dana nastave i pola dana gledanja u Adriana. Zbog tih zlikovaca kosa mi se diže na glavi. Ali ti nemaš kosu. Ayla ti je donijela ruksak iz škole, Marinette. Bok, mama. Ovih dana stalno nešto zaboravljaš. Možda trebaš svježeg zraka i vježbe za svoj mozak u razvoju. Dobra ideja, mama. Krećem sutra. Bubamara je još jednom spasila Pariz od razaranja, ali tko će spasiti Marinette od zadaće? Što je ovo? Nazovi me, znam ko je prava Bubamara. Ma daj, misliš da zna? Sumnjam, Ayla uvijek srlja sa zaključcima prije nego što sve provjeri. Ali za svaki slučaj? Bez brige, Tiki, riješit ću to. K vrapcu, nema signala. Žao mi je, popravak odašiljača. U cijelom susjedstvu sat vremena neće biti signala. Hajde, Marinette, pokušat ćeš kasnije, a sad dovrši svoju zadaću. Bok, svima bok. Izgledaš totalno cool. Ne ti, još nisu maškare, znaš. Ma jel te imaš potres mozga? Ako je ona super junakinja, ja sam čarobnjak. Kažem ti da je ona bubamara. Imaš li dokaz? Koliko je sati? Nastava počinje prije sat vremena! Točno kako sam ti rekla. Bubamara, gle tamo! Kakva je ovo loša fora? Htio sam reći, jesi vidjela Bubamaru jučer? Bila je sjajna. Pitam se, tko je ona? DJ-irao si do kasno, Nino? Očigledno se nisi dovoljno naspavao. Chloe, Ayla ti gleda u ormarić! To je laž. Uopće nisam gledala. Hej, vrati mi ga! Tko je sad lažljivica? Ona je narušila moju privatnost. Imam dokaz! Molim? Stvarno, samo sam malo fotkala. U pravilniku ništa ne piše o narušavanju privatnosti. Onda kaznite je za provalu. Ali nisam provalila u ormarić. Bio je otvoren. I ništa nije ukradeno? Osim moje duše, moj ormarić je moja tajna oaza. Tko uđe nepozvan,
otima moju srž, krade moju životnu energiju. U redu, ostaješ 1 sat na produžnoj. Sluh me dobro služi. S 1 satom produžne kažnjavate ovu okorjelu zločinku. Sabrina! Prema školskom pravilniku, učenici krivi za krađu suspendiraju se na punih tjedan dana. Da, ali nije ništa ukrala. Sumnjam da bi se moj otac složio s vama. Pa slušaj, Chloe, nećemo smetati tvom ocu, cijenjenom gradonačelniku s ovakvim sitnicama. Želim reći, suspendirana si na tjedan, Ayla. Molim, to uopće nije fair. Pobunit ću se protiv ovoga na školskom blogu. Ovim putem ukidam školski blog. Nije ona super junakinja, nego super luđakinja. Školski život, koji znanstveni eksperiment. Petrijeva posuda u kojoj se razvijaju tajne, laži i izdaje. Pogodan vivari za moje sleakume. Poleti, mali moja kuma, i izopačije. Kasnim. Jako kasnim. Ovdje Marinette, ostavite poruku, bip. Super Wi-Fi. Šuška se da želiš otkriti Bubamarin identitet. Htio bih ti pomoći ako i ti meni pomogneš. Razotkriću laži svih onih koji skrivaju istinu. Dogovoreno. Gdje je Ayla? Suspendirana je. Što? Marinette, ako već kasniš, molim te, budi neprimjetna. Oprostite. Što se dogodilo? Kratka verzija, optužena je za provalu u Chloe Normarić, to jest Bubamarin Normarić. Sad je dosta, Marinette, ideš kod ravnatelja. O čemu ti pričaš? To sam i ja rekao, Buras. Ayla kaže da je Chloe Bubamara, ona je luda. Gospodine Damokles. Ravnatelju? Ja sam Lady Wi-Fi, vjesnica istine. Za našu prvu priču, vaš ravnatelj želi nešto podijeliti s vama. Pa, gospodine Damokles, jeste li danas nepravedno suspendirali učenicu Aylu? Da, jesam. Bili ste pristrani, nepošteni, potpuno nepravedni? Da, jesam. O ne, Ayla! Tiki, vrijeme je za preobrazbu. Borit ćeš se protiv svoje najbolje prijateljice. Ne, odlučila sam spasiti najbolju prijateljicu. Tiki, točke van! Do! U sljedećoj ekskluzivi upoznat ćete djevojku koja se krije iza maske Bubamare. Ostanite na vezi. Radi vlastite sigurnosti zaputite se kući s mjesta. I pročitajte 4. i 5. poglavlje. Ako Chloe stvarno je Bubamara, to znači da Lady Wi-Fi ide prema njezinoj kući. I to znači da si zacopan u Chloe. Molim, nemoguće. Ko se to šulje na šapicama? Bubamaro, ali... Ma daj, nisi valjda povjerovao da je ona Bubamara? Ne, naravno da ne.
Očigledno, ona samo oponaša Bubamaru. Iskorištava što tata nije doma. Kad mačka ode... Da. Halo? O, pozdrav, Bubamaro. Imamo Wi-Fi. Tko bi rekao? Znači, bila sam u pravu. Svi misle da se ispod maske Bubamare krije mali anđeo. Varate se, ljudi. Prava Bubamara je Chloe Bourgeois. Gledajte! Tko ste vi? Mislila sam da si ti Bubamara. Ništa od tvoje ekskluzive, sljedeći put provjeri sve činjenice. Požalit ćete. Ayla? Ayla je izgubila vezu. Ja sam Lady Wi-Fi. A sada, Bubamaro, saznajmo tko si zapravo ti. Za mnom! I koji je plan? Mobitel je izvor njenih moći. Namamit ćemo je u podrum gdje nema signala. Bez signala nema moći. Svaka čast. Moramo se još spustiti. Sad te imam, Bubamaro. Pripremi se. Pa, čime se baviš kad nisi Bubamara? Sad imamo pametnijeg posla. Vratila se natrag u hotel. Zaključala je sva vrata. Hej, znaš, možda se poznajemo i u normalnom životu. Sumnjam. Zaključano. Ova je ostavila otvorena. Pripremi se za zasjedu na 3. 1, 2, 3. Toliko o zasjedi. Slijedi me. Gdje se skriva? I čemu svi ovi mobiteli? Pogodi me, kupiš ti novine! Znao sam da tebe traži. Ne možeš me uhvatiti. Da, mogu. Ne. Drži se, Bubamaro! Ma naravno, kuhinjsko dizalo! Ko je Bubamara? Super junakinja ili super čudakinja? Kako možemo vjerovati nekome ako ne znamo tko je? Imamo pravo znati. Zašto je ne mogu skinuti? Jer je čarobna? Više nemaš minuta, Lady Wi-Fi. O, kako romantično. Macan spašava svoju bubicu. Nisam ja njegova bubica. Popričat ćemo o tome. Moj prsten. Kako je hladno. Gdje je? Dobro bi mi došla pomoć. Joj, što ću s vas dvoje? Neka iskoristi svoj talisman, onda će se vratiti na staro i otkrit ćemo njen identitet i Mirakulus će biti moj. Ako ga ne oslobodiš, tvoj mali će postati ledeni. Sretno s mačjom ledenicom, mene čekaju druge vijesti.
Dođi. Što ima, ljudi? Slušajte, predstavljam vam udarnu vijest koju svi nestrpljivo iščekujete. Izvući ću te, crni mačku. Ne moraš žuriti. Ne odvajajte pogled jer će Bubamara uskoro otkriti pravi identitet. Talisman! Ova kutija mora donijeti sreću. Pa naravno, mikrovalovi! Imam te! Hajde, mikrovalići, blokirajte signal! Jesi li dobro, crni mačku? Iskoristila si talisman. Imaš još malo vremena. Tako je. Otvori i ova vrata. Ne mogu, mikrovalna je gotova. Lako ćemo, slušaj. Dogovoreno. Što sad smjera? Mirakulus mi ne smije umaknuti. Dobro. Ja ću blokirati signal za Wi-Fi. Sretno. Tu si, dakle. Kataklizma! Dobra ideja, Micamaco, ali nećeš mi samo tako prekinuti vezu. Pa žuri, crni mačku! Nemam signala. Daj mi taj mobitel. Dosta zlodjela za tebe, mali Akuma. Izopačen nećeš biti! Imam te. S Bogom, mali leptiru. Miraculous Bubamara! Što? Bomba! Bubamara, wow! I crni mačak! Može kratki intervju? Samo da uzmem mobitel. Moramo ići. Imaš još minutu. Nego, o ne! Kamo su otišli? Ostani. Neću nikome reći tko si. Mačja riječ. Nikome ne smijemo otkriti tko smo. Ni jedno drugome. To je stvarno bilo za dlaku. A da, znam. Propustio si priliku saznati tko je ljubav tvog života. Gdje ti je bila pamet? Nemam pojma, Pleg, nisam mislio. Slijedio sam svoje srce. Tvoja maska će pasti, Bubamaro, i neće ti preostati ništa drugo nego da mi predaš Miraculus. Stvarno? Reći ćeš mu, to ti srce govori? Ponekad ti srce govori jedno, ali super junakinja uvijek sluša svoju glavu. Tu je!
Želiš vidjeti moj novi mobitel? Stari mu nini do koljena. Pogledaj ove fotke. Zašto imaš toliko fotki, Adriana? Pa, s maskom i u kostimu. Zar ti je ne sliči na crnog mačka? Jesi li ti poludjela? Adrian uopće nije pozer kao crni mačak. Hej, ja mislim da je crni mačak baš mrak. Uglavnom, prestani fotkati Adriana. Zapravo, smiješ ako ćeš meni dati fotke. Vrati ga! Ne dam. Daj, Marinet! Što ako ti ispadne? Svi znaju da si nespretna.